Lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwe. Lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwe. Re boetse re hauhetswe ke Modimo le phirimaneng ya kajeno hore re boele re kopane mona leqepheng la rona la Soul Winning Outreach Ministries. Ke kopihle hore ha o so le teng le a le mona ke kene fela ke sa bolela, empa ha o so le teng hle a ko retsetse molaetsa fela hore re bone hore o so le teng. Tebena ya re thusa hore ke tsebe hore ke bua le batho ba seng ba le teng. Jwetsa e mong hle, jwetsa motswalle, jwetsa ngwaneno, jwetsa motswadi, jwetsa ngwana wa hao, jwetsa motswalle wa hore phirimaneng ya kajeno a re ke re boele re kopane tafoleng ena ya Morena. Modimo wa kgotso a le hlohonolofatse. Ke tlo kopa hore bosung ba kajeno kapa nako efe kapa efe eo bole ka mora mona o tla kgona ho sheba. Re tlo bala bukeng ya Baroma kgaolo ya 15 ka temana ya 13. Ke re ke Baroma kgaolo ya 15 temana ena ya 13. Ako mamele mmoho le nna mantswe a moapostola Paulos o re, jwale Modimo wa tshepo o le tlatse ka thabo yohle le ka kgotso yohle tumelong. O tswela pele hore tshepo ya lona e tle ekeletswe ka matla a moya o halalelang. Ke kopa ho pheta temane ena hape hobane ke hlile ke tlo bua ka ditaba tsena jwalo ka ha di ngotswe mona. O re moapostola, jwale ka mantswe a mang nakong yona ena, motsotsong ona ona, letsatsing lona lena, nako yona ena, Modimo wa tshepo o le tlatse ka thabo yohle le ka kgotso yohle tumelong. E le hore tshepo ya lona e tle ekeletswe ka matla a moya o halalelang. A nke ke rapele ntate ya lehodimong, ke rapella e mong le e mong monghadi hle ya tlang ho buha, ho mamela le ho utlwa molaetsa ona, hore ka tsela ya hao fela ntate a ko eketse, o tutise, o phaphamise le o phahamisa tshepo ya hae ho wena. Ke kopa ho be jwalo ka lebitso la Morena Jesu Kriste, amen. Ba yeso ba ratehang, ntwa e kgolo yeo re lwanang kajeno ho tloha malapeng a rona ho ya mesebetsi mo re sebetsang teng, ho ya dikolong mo re ithutang teng, ho ya meralong eo re nang le yona, empa ka maswabi yohle le ho kenella ka hara kereke. Ntwa e kgolo eo re lwanang ke ntwa ena ya ho fela, ho qepha, ho nyamela ha tshepo. Wa tswa re phela nakong eo maemo ao re kopanang le ona bophelong ka kakaretso ke maemo ao re ka reng target ya ona moo a shebileng teng ke ho nonyetsa tshepo yeo re nang le yona. Haeba hona le nako bophelong ba motho yeo motho a kileng a phela a lahlehelwa ke tshepo, a ewa maikutlo, ke nako ena yeo re phelang ho yona. Mme diabolosi o atlehile ho nonyetsa tshepo ya rona ka tsela ya hore e be lebaka la pele ke lena: re phela le batho ba sa tshepahaleng, re phela le batho ba sa phetheng ditshepiso tsa bona, re na le batho bao ha ba entse tshepiso ba isireletsang ka hore mathata a ile a nhlahela, yaba ke sa kgona ho phetha tshepiso ya ka. Re phela le batho ba reng ke ne ke o tshepisitse jwalo, empa ha re bua nnete ke ne ke swaswa. Re phela nakong eo batho ba reng ke ne ke o tshepisitse, ke ne ke ratile ho etsetsa jwalo,
empa ke wena sesosa sa hore be ke robile tshepiso ya ka. Jwale ka lebaka la ho robeha ha ditshepiso tsa batho, ho re fetotse moloko o lahlileng tshepo, ho re fetotse moloko o nyahameng. Taba ya bobedi kena, ka puo ye kadimilweng, dintho tsena tse bitswang deal kapa tumellano eo batho ba etsang. E mongwe o etsa deal le insurance e reng re tla lefa tjenana ka nako e kgutshwanyane. E mongwe o etsa deal le motho a mo rekisetsang thepa, ebe monga thepa o re ke ba sokola ho hang, o tlo atleha, o tlo kgotsofalla nthwene eo ke o rekisetsang yona. Empa re phela matsatsing ao le ditshepiso tse entsweng ka polelo ya deal, le tsona di a robeha. Re na le batho le kajeno ba o dieta se bile di fedile disoli, a mathela tshepiso ya hore e ka re letsete la ka se le butsitse, e ka re nako ya ka e se fihlile ya hore ke fumane merokotso ya seo neng ke se tshepisitswe, empa ebile bao le bona ba ya qwela, ba ya mo sokodisa. Re na le batho kajeno ba reng ha ke etsa deal le motho enwa, o ile a tiisetsa a hlapanya hore nthwena e tla sebetsa hantle, empa ke ena e nqakile, ke na le letsatsi fela ke na le yona. Maemo ana ka kakaretso a dile tshepo ya motho, a dile matla a motho a nana le ona ka tshepo. Batho ba nyahame kajeno, ba nyahame mesebetsing, ba nyahame manyalong a bona, ba nyahame le ka kerekeng. Jwale utlwa temane ena e reng, e re jwale modimo wa tshepo ba Yesu, modimo ke modimo wa tshepo, ebile ke modimo o tshepahalang, ebile ke modimo wa ditshepiso. Ke a pheta ke re modimo ke modimo wa tshepo, ebile ke modimo o tshepahalang, ebile ke modimo wa ditshepiso. Jwale temanene re ona modimo o o le tlatse ka thabo. Ke se re phela molokong o tshepo ya bona e weleng, mme ka lebaka la hobane tshepo ya batho matsatsing ana e wele, ebile e amme le thabo ya bona. Jo, batho ba kwatile, batho ba utlwile bohloko, batho ha bana thabo kajeno, batho dipelo tsa bona di tletse matetetso, hobane thabo ha eyo, e jeweng, e tlositsweng ke bosio ba tshepo. Jwale Bibele re modimo wa tshepo o le tlatse ka thabo. E ka nna ba ke bua le wena bosiu ba kajeno, ha o hopole le rona o qetetse ho thabaneng, ho bososela o ntse o bososela, ho qaboha o ntse o qaboha, ho nyakalla o ntse o nyakalla, empa thabo ha o sana yona. Jwale Bibele o tshepisa hore modimo wa tshepo yohle ampe a o tlatse le ka thabo. Ntho ya bobedi ho thwe a o tlatse le ka kgotso. Ke engwa dintho tse siyo matsatsing ana, ka hara malapa, ka hara manyalo, kgotso ha eyo. Ka hara setjhaba, metseng le metsaneng, kgotso ha eyo. Ka hara dikereke diphuthehong, kgotso ha eyo. Empa ka ho fetisisa dikelellong, dipelong tsa batho, kgotso ha eyo. Meya ya batho e thuntheditswe, meya ya batho e hlabilwe, e robilwe, hobane batho ha bana tshepo. Jwale e re temana yena, modimo o le tlatse ka thabo le ka kgotso, e le hore tshepo ya lona e tle e eketswe ka matla a moya o halalelang. Modimo ha khahliswi ke ho wa ha tshepo ya hao. Modimo ha khahliswi ke ho nyahama ha hao. Modimo ha khahliswi ke
ke bosio ba thabo bo pelong ya hao. Modimo ha kgahliswe ke bosio ba kgotso bo pelong ya hao. Jwale leano la Modimo ke hore tsheponyana ena ya hao a e tlatse ka matla a moya o halalelang. A nkeketse mehlala ka batho ba bararo fela ka hara Bibele bao Modimo o ileng wa tlatsa tshepo ya bona, wa eketsa tshepo ya bona hore thabo ya bona le kgotso ya bona di tlale tumelong. Tumelo e tliswa ke ha tshepo e le teng. Tumelo ke tholwana ya tshepo. Ha o bona batho ba sokola le ho dumela Modimo tjenana, lebaka ke hobane sera se thuntheditse tshepo ya bona. Motho wa pele ke batlang ke monke ke eo Bibele ha ya re fa lebitso la hae, empa lebitso ne a ena le lona e mo bitsa fela mosadi ya neng a kula a ena le phallo ya madi. Mme yeno a hothwe o ne a patetse dingaka di sa mo thusa, hothwe ho na le hore di mo thuse di ne di mo utlwisa bohloko fela. Ha re a hlalosetswana ka tsela e jwang, empa ke dumela hore mme enwa e ne re ha fihla ngakeng a utlwe mantswe ya kangana, o so le teng hape. Se ke le teng e le hore o kula tjenana hobane ha wa sebedisa ditlhare tseo ke o fileng tsona, ha wa latela ditaelo tseo ke o fileng tsona. Ebe mmena o utlwa bohloko a re, doctor ke entse ntho e le ngwe reng ke etse, empa ha ho ba betere ho ntso ya pele. Mohlomong ngaka ye ngwe re ha fihla be hore wa tseba ko jwetse o kgantsha tjheleteng ya nena ya hao, o tloese meriana ka jwale ke mona o khutlile hape, nna ke tla e ja tjhelete ya hao hobane ke wena ya kulang ya sa itsoteleng. Ya ba menwa o ntsa utlwa bohloko. Mohlomong ngaka ngwe re ha fihla yona e be hore o no le teng mona kgwedi e fetileng, jwale o so le teng hape. O bona ka ke shebane le wena fela, bakudi bana ba kantle ke tlo ba thusa, wena o so betse o tlise lefu lena la hao le sa foleng. Ya ba menwa o ntsa utlwa bohloko, hothwe o na utlwisitswe tse bohloko ke dingaka, a feletswe ke dintho tsohle, empa ho sa loke letho, lefu le ntse le tota. E ka nna ba ke bua tjenana ka jeno, maemo a hao ha loke, a ntse a senya ho ya pele. O sebile o bonela lebitla pela hao mona, o kgathetse ke maemo ana, o lile ke maemo ana. Mosamo wa hao o tswa mo le metsi ke meokgo ya hao, ke paki ya gore o kgathetse ke maemo ana. Batho bao ba qoqelang ditaba tsa hao ho sebile go qoqa bona, ha e sa le wena ya ba jwetsang, e se le bona ba buang maemo a hao a sa lokeng. Empa ke tlo kopa phirimaneng ena hore mme yenwa a le maemong ona ana a o le wena o leng ka hara ona, Bibele re a utlwela ka Morena Jesu. Ya ba tshepo ya mme yenwa e a tuta. Wa tseba ke a rapela bosung bona hore Modimo a mpeang hauhele hore ka dipolelonyana tse tsaka tshepo ya hao e ke etsuwe. Ke re ha una tabana o lile nako e kae, ha una tabana o phephethetswe ke batho ka nako e kae, ha una tabana o kwaletswe menyako ke batho ba kae, empa thapelo ya ka ke hore tshepo ya hao e ke etsuwe. Ke re le ha e ka ba bosiu bo bong le bo bong, e ka re ke ba ho qetela o tla tsoa o le mofu, ke re ha o ska ba jwalo hle, tshepo ya hao e ke etsuwe. Ya ba menwa tshepo ya hae ya tsoa, ho thwe menwa a isa qeto e reng ha nka fihla ho Jesu ka amaqole a seaparo sa hae ke tlo fola. Wa tseba na hobane menwa a sa re ha nka bua le Jesu, ha nka rapelwa ke Jesu, ha nka qoqa le Jesu, hobane menwa re fela ha nka amaqole a seaparo sa hae, ke hobane ho latela nako yeo menwa ne se a ikutsi, ho latela boemo
bo menwana sa le bona molao o ne o mo thibela hore a ka kopana le batho a ka bua le batho. Ya ba menwa hore ha ona motho e ke batlang go bua le yena go kenyeletsa le yena Jesu e ke batlang a nthuse, empa ke batla fela hore ke ameqola ya seaparo sa hae ke leka hore ba Yesu ha gona boemo bo ka sitisang hore Jesu a o thuse, ha gona taba ye o nang le yona e ka sitisang hore Jesu a o thuse, ha gona bomadimayo bo leng ka hara bona bo ka sitisang hore Jesu a o thuse, ha gona baloi ba lefatshe lena ba ka sitisang hore Jesu a o thuse. O ka fumana thuso ho Jesu ha tshepo ya hao e ka tota ya nyoloha ka ho wena. Ya ba menwa o ya mo Jesu a leng teng. Ke kopa bosumba ka jeno Jesu ha o hloka le rutswa ka tlung ya hao, ha o hloka le hore o kene koloing o lo batla mo makutswana leng hona teng, empa hona mo o mo teng ke kopa ba Yesu ha eba ona le motho a kulang ka tlung ka mo a ke le mo atametseng hlore a tlo mamela molaetsa ona, hobane hona betheng ya hae mo Jesu a fodisa moteng. Ha eba ona le motho ya hole le wena ye sa le ntse o rapela o la re Modimo a mo thuse, a ko mo kope hore le yena a bule fono ya hae, hobane Jesu o teng ka jeno o mo thusa. E re itse ha menwa a maqole a seaparo sa Jesu ya ba tshepo ya menwa ya etsa hore letsoho lena le omeletseng, letsoho lena le madi a sa tsamaeng ho lona e sa le otlolla le amaqola ya morena Jesu ya ba matla a le hodimo a theola ho mosadi eo. Ke rapela hore le bosumba ka jeno matla a le hodimo, mohau a le hodimo, botshepehi ba Modimo bo ke bo theole hodima hao. Modimo a ka o lwanele bosumbona, Modimo a ka o thusa bosumbona. Ya ba menwa o a fola ho tloa letsatsing leo. Ke rapela hore hona jwale o lokollwe, hona jwale o fodiswe, hona jwale o phidiswe ka lebitso la Jesu wa Nasareta. Mohla wa bobedi ko wa Barithimia ha bone mahlong, Barithimia o tlisitswe a feleditswe mona a fihla siwa strateng ha ntsa kokometse mono Barithimia o tla mohorohoro hore batho ba ya feta. Ya Barithimia o a botsa hore na ho etsahala jwang, ke le rata lang lena, ke moferefere wa ngona. Ya ba o bolellwa ntho ke o etsa yona ka jeno, wathi Jesu wa feta mona hona ka tlung ya hao ka moo, hona ka koloing ya hao ka moo, hona strate mono mo teng, hona speatle mo leng hona teng. Jesu wa feta hona jwale ka tumelo ke re Jesu wa feta. Ya ba Barithimia ha utlwa taba ena ya tsosa tshepo ka ho yena. Tshepo ya Barithimia are ha Jesu a ka mpa nkutlwa ke tlo mo hoeletsa. Ya ba o hoeletsa a sa bone jwalo, ha tsebe lona Jesu sa le hole ha kae, ha tsebe lona Jesu nqaefeng, empa hoeletsa ha tsebe lona shebe kae a re Jesu morada fita nkutlwele bohloko. Wa tseba ke kopa bosumba ka jeno a ko mo hoeletse le wena, a ko re Jesu wa tseba ka utlwa. Ya ba Jesu wa yema. Ke rapela Modimo re bosumbona ho sebe letho le ka sitisang hore Jesu wa yeme a tlo thusa. Ya ba Jesu wa yema ho thi a laela bona batho bana ba neng ba re Barithimia wa ba hlodia a re molateng le motlise kwano. Ke rapela hore bosumba ka jeno Jesu a laele maemo ona ao, a laele bofutsana bona bo, a laele lefulana lona. Haeba ke cancer Jesu a e laele hona jwale, haeba ke sugar diabetes Jesu a e laele hona jwale, haeba ke sethwathwa Jesu a se laele hona jwale, haeba ke boloi Jesu a bo laele hona jwale. Ya ba Jesu re latang Barithimia. Ke rapela Modimo re yona ntho ene boima ene ka ye o isa lebitleng e laelo re be yona e tla o tlisa ho Jesu, e laelo re be yona e tla o tlisa mo o tlo fumana teng tshepo ya hao e kenyolwe bosumba ka jeno. Wa o qetela pele ke rapela ke Josefa, bana ba monka
ba mo lahlela lemeneng ka kgopola hore a shwelle moo, ba nka kobo ya hae ba ina ka hara madi, ba isa ho ntata bona hore le ntata bona a tele Josefa. Ya ba boemo bo bohloko bo bodutu, empa Modimo eo ke buang ka ena kajeno a boloka Josefa ka hara sekoti. Modimo o bolokile ka hara dinyefulo tsa bona, Modimo o bolokile ka hara mahloyo a bona, Modimo o bolokile ka hara dintwa tsa bona, Modimo o bolokile ka hara boloi ba bona. Ke wena no ntse le teng, ba ne ba re ka ba hoa fela ka wena, empa Modimo ha ne ka wena. Wa tseba ha nako e fihla ya mohau wa Modimo Josefa, ka mokoting ka mono Josefa o ntshuwe ke bona bana babo, bona ba mo lahletseng ka moo ke bona ba mo ntshitseng. Lona le demona lena, lona le fifi lena, bona bohloko bona, ona mahlomola ana ke ona ao Modimo o tlo a sebedisa hore a o tlohele o tswe. Modimo wa tshepo o le tlatse ka thabo le kgotso, le ka kgotso tumelong ya lona ka moya o halalelang. Ke bosiu ba ha o bona bona, ha wa sheba programmena ka phoso fela, empa ene le leano la Modimo. Modimo o hopotse mme wa ka, ke re Modimo o hopotse ntate hle, ke re Modimo o hopotse ka jeno kgaitsedi ya ka ngwaneso, Modimo o hopotse ka jeno se fela se re ruri o ikgethetse motsotso wa ho re thusa. Ke motsotso wa haona o a namolelwa ka jeno, o a thuswa ka jeno. Modimo wa tshepo o tshepahalang, Modimo wa tshepo o re tshepisang, o tlatsa ka thabo le ka kgotso tumelong, o eketsa tshepo ya hao ka matla a moya o halalelang. Ba yeso ke a rapela bosumbona hore letsoho la Modimo lo tlolowe, letsoho la Modimo le leleke lefifi lohle, letsoho la Modimo le tlise tshepo pelong ya hao. Ke a dumela bosumbona hore o nona le appointment le Modimo, e seng hobane ho bua makutswane, empa Modimo o bone ho robeha ha tshepo ya hao, Modimo o bone ho sihlamanya ha tumelo ya hao. Jale Modimo o batla ho thusa ka jeno ka moya o halalelang. Ke re Modimo o batla ho thusa ka jeno ka moya o halalelang. E ka ba ke mang bosumona ya reng moruti makutswane, ke a dumela ka jeno, ke a ikokobetsa ka jeno, ke a inehela ka jeno. Diteko tsa ka di hlotse ho nthusa, baratuwa ba hlotse ho nthusa, metswalle e hlotse ho nthusa. Ke bina pina ya moroki ya reng ba neng ba nthusa ba tsamaile, wena ya sa feteng tlo o lale. Ke bosiu ba hao bona, ke nako ya hao yena, Modimo ba tla o thusa. Ke batla ho rapella hle, ke itse ha o lokele o ya kae kapa kae, hona mono moo teng Jesu o feta hona moo a ka o thusa hona jwale. Matla a moya o halalelang a tutisang tumelo, a tutisang tshepo a teng hona jwale. Ke batla go rapella, empa ha ko rapella bosumbona hore Modimo a o thuse, e sa ntho ena hle, nka Morena Jesu, mohau wa Modimo o Morena Jesu, lerato la Modimo le ho Morena Jesu, tshepo ya Modimo e ho Morena Jesu. Tlo monke bosumba ka jeno o tshwere karabo ya hao. Ke a utlwa bosiu bona hona le batho ba tlotswa hosane ka dipelo se nyakaletseng se reng Modimo o lokile, hona le batho ba tlotswa hosane ka dipelo se reng ke nka utlwa fangkhedi e reng Jesu o nshwetse, ya eba sona sehlare se thusa moya wa ka. Ke a rapela ka jeno, ke o laeletsa Morena Jesu o a o thusa hona jwale. Haeba wa kula o a fodisa hona jwale, haeba o tlamilwe o a lokollwa hona jwale, haeba ha una tshepo e ya khutla hona jwale. Pele ke rapela ke a utlwa hore hona le motho bosumbona ya buhileng, ya mametseng molaetsa ona, o no sobile o ile tumelong hobane pelo ya o nyahame le kereke mohlomong o no saya le ho ya sonteng sena, o no dutse ka tlung hobane hona le maikutlo a reng ho thusang ho ya kerekeng ke le tjena, ho thusang ho rapela ke le tjena, hona le thuso. Jesu ke Morena o ntse a le tironeng,
o ntse ya rena o ntsa busa le bosubo ke ba hao. Modimo a o thusa ke etsa thapelo. Ntate ke a rapela ka lebitso la Morena Jesu, eno ya mametseng molaetsa ona, tsosa tshepo ya hae, motlatse ka thabo ya hao, motlatse ka kgotso ya hao, ka matla moya o halalelang. Ntate ke a rapela sena se etsa le ona jwale o itse lebaka leo morwa wa Modimo a hlaileng ka lona ke hore a fedise mesebetsi ya diabolosi. Ke a ikgalemela, ke a isitisa, ke a ihanela ho ena ya mametseng ona jwale. Mo thuse ntate ka lebitso la Jesu Kristo wa Morena. Amen, amen. Modimo o tlatse ka thabo e fumanang ho yena. Jesu Kristo ke Morena. Sala hantle.